nonton nggak kena. Makan mereka. Masih ngomong gitu. Tidur tadi. Siapa? Balik ya? Balik ya? Udah siang. Udah rasanya. Jauh di tepi situ pari, jadi air yang terkena sini masuk ke pari. Bulan 8 habis. Cuma ya. Oh itu aja udah dibayar motornya. Motornya belum Panjang. belum dibit. Itu biasa sih